Seigneur mon Dieu, en ce matin silencieux et sacré, avant même que le monde ne se réveille complètement, je me tiens à genoux devant toi, le cœur déchaussé, mon âme encore enveloppée des derniers voiles de la nuit. Je viens tout d'abord pour te remercier. Car la vie, Seigneur, la vie est un cadeau que je néglige parfois de chérir avec la révérence qu'elle mérite. Et aujourd'hui, en ouvrant les yeux, j'ai de nouveau été rappelé à ta bonté. Merci, Père, pour ce nouveau jour, pour ce souffle frais d'existence qui entre dans mes narines et m'invite à vivre encore une fois, pour cet instant qui n'est ni garanti, ni mérité, mais qui m'est offert par miséricorde, comme une page blanche, comme une nouvelle chance de recommencer. Je n'ai encore rien fait aujourd'hui, mais tu m'as déjà aimé assez pour me réveiller, et cela seul est déjà une grâce abondante. Alors que la lumière timide du matin traverse les fenêtres, que les sons de la création se font entendre à nouveau, les oiseaux, le vent, le cœur qui bat, je reconnais, tout cela est ton œuvre. Tout cela est le signe de ta fidélité qui se renouvelle chaque matin, comme l'affirment les Écritures. Tu es le Dieu qui ne dort jamais, qui veille sur moi-même lorsque je ne m'en rends pas compte. Et maintenant que je me lève, je veux que ma première pensée, ma première parole, mon premier souffle te soient consacrés. Aujourd'hui, Seigneur, je ne veux pas commencer en courant. Je ne veux pas ouvrir les yeux pour me perdre aussitôt dans les obligations, les tâches, les bruits de l'agenda. Avant toute chose, je veux être avec toi. Je veux que ce moment soit sacré, que cet instant soit comme la manne quotidienne qui soutient le désert de l'âme. Que ce silence entre nous résonne plus fort que tous les cris du monde. Je veux avant tout me réfugier dans ton cœur. Je te remets dès maintenant tout ce que ce jour portera. Les joies que je n'ai pas encore vues, mais qui viendront. Les douleurs que je ne prévois pas, mais qui pourraient m'atteindre. Les décisions que je devrais prendre. Les conversations qui auront lieu. Les rencontres et les séparations qui tissent la vie. Tout est entre tes mains. Et je me repose dans le fait que rien de tout cela ne te surprend. Tu vois la fin depuis le commencement. Tu connais ce qui est à venir. Et c'est pourquoi je peux avoir confiance. Apaise mon esprit, Seigneur. Tant que règne encore la sérénité autour de moi, aide-moi à respirer ta présence avant que le tumulte du quotidien ne tente de l'étouffer. Apprends-moi à commencer la journée les pieds posés sur le rocher et non sur les sables mouvants de l'anxiété. Prends mon cœur dès maintenant, tout entier, sans réserve, sans division, et façonne-le à l'image de ton Fils. Que les premiers battements de mon jour résonnent au rythme de l'abandon. Aujourd'hui, je veux être à toi, pas seulement en parole, pas seulement dans les rituels, mais en actes, dans les pensées que je nourris, dans les mots que je prononce, dans les gestes que j'accomplis. Que tout en moi reflète ta lumière, que je sois un miroir qui ne vole pas la gloire, mais la retourne à toi. Que ceux qui croiseront ma route aujourd'hui perçoivent quelque chose d'éternel dans mon regard, quelque chose qui ne vient pas de moi, mais de toi. Et si l'obscurité tente de pénétrer mon jour par les pensées, les nouvelles, les difficultés ou les peurs, aide-moi à me rappeler que ta lumière ne s'éteint jamais, que le soleil de ta justice ne se cache pas derrière les nuages passagers, que ta présence ne dépend pas des circonstances. Que tu demeures le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. En cet instant, Seigneur, je te demande, oint ce jour de ta présence. Ne permets pas qu'il soit banal. Ne permets pas que je le vive comme un hasard. Je ne veux pas vivre en pilote automatique. Je ne veux pas traverser ces heures seulement pour cocher des listes ou obéir à la pression. Je veux être éveillé, sensible, présent, ouvert à ta voix, attentif à tes murmures, assoiffé de ta volonté. Ouvre mes yeux aux miracles discrets, ceux qui naissent dans les détails, le sourire inattendu, la parole qui encourage, l'étreinte qui console, la nourriture sur la table, la protection invisible dans les rues, le réconfort qui arrive quand on ne s'y attend pas. Donne-moi la sensibilité pour discerner ta main, même lorsqu'elle n'est pas évidente, même lorsqu'elle n'est qu'un frémissement subtil dans l'âme. Donne-moi l'humilité, Seigneur, pour reconnaître que sans toi je ne peux rien faire.
Que même si je planifie, organise, cours, conquiers, tout est vain sans ta bénédiction, tout est fragile sans ta direction, tout est superficiel sans ta profondeur. J'ai besoin de toi, plus que de l'air, plus que du pain, plus que de toute autre chose. J'ai besoin de ta voix qui apaise, de ta main qui guide, de ton esprit qui insuffle la vie. Et maintenant, avec le cœur en silence et les yeux fermés, je te remets, une fois de plus, tout ce que je suis, avec toutes mes vertus et mes failles, avec tous mes dons et mes limites, avec la foi qui me soutient et les doutes qui me visitent encore. Je ne cache rien de toi, parce que je ne le peux pas, parce que je ne le veux pas, parce que je crois que tu me reçois en entier et que tu me transformes avec patience et amour. Bénis, Seigneur, mes intentions pour ce jour, qu'elles ne naissent pas de l'ego, mais de l'obéissance, que ce que je fais soit fait avec intégrité, que ce que je dis soit dit avec grâce. Que ce que je décide soit guidé par la sagesse. Je ne veux pas avoir raison par orgueil. Je veux bien faire par crainte respectueuse. Je ne cherche pas l'admiration des hommes, je cherche ton approbation. Garde mon cœur, Père, de tout ce qui pourrait l'éloigner de ton dessein. Garde-moi des distractions qui semblent inoffensives, mais rongent lentement l'âme. Garde-moi de la fatigue qui endurcit, de la précipitation qui écrase. Garde-moi de moi-même lorsque je tenterai de prendre le contrôle qui ne t'appartient qu'à toi. Et si je m'égare à un moment donné, je t'en prie, ramène-moi. Merci Seigneur d'écouter ma prière, de ne pas me mépriser, de ne pas être distant, de ne pas être trop occupé. Tu es le Dieu qui se penche pour entendre, le Dieu qui répond avec amour, le Dieu qui visite avec tendresse, le Dieu qui se laisse trouver quand on le cherche sincèrement. Et ce matin, je te cherche de tout ce que j'ai, de tout ce que je suis. Que ce jour te glorifie, Père, dans chaque choix, dans chaque geste, dans chaque silence, dans chaque dépassement. Et que, lorsque le soleil se couchera, je puisse regarder en arrière et dire « J'ai marché avec toi, je n'étais pas seul, j'ai été soutenu par ta main. Et même s'il y a eu des larmes, des douleurs ou des frustrations, je te louerai encore. Car le simple fait d'être en vie, de t'avoir rencontré, de t'appartenir, est déjà une raison suffisante pour te remercier à jamais. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur et Seigneur, je prie et je déclare, ce jour est à toi. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour le don sacré de ce nouveau jour, je m'approche maintenant de toi avec le cœur nu, sans masque, sans défense, sans excuse. Je me tiens devant toi, non comme quelqu'un de digne, mais comme quelqu'un de profondément nécessiteux, comme quelqu'un qui porte des fautes cachées, des pensées qu'il n'ose dire à haute voix, des élans honteux, des habitudes qui blessent l'âme. Je ne viens pas pour justifier, mais pour me rendre. Pardonne-moi, Père, car il y a en moi des choses que moi-même j'ai cessé de confronter. Des attitudes devenues normales, mais qui attristent ton esprit. Des mots échappés sans filtre. De l'orgueil déguisé en opinion. De la froideur déguisée en rationalité. De la vanité camouflée en soins personnels. Des jugements lancés en pensée, même lorsque mes lèvres sont restées closes. Pardonne-moi, Seigneur, pour tout ce que je sais et pour tout ce que je n'ai pas encore perçu. Aujourd'hui, je ne veux pas simplement prononcer une belle prière, je veux être vrai. Je veux faire place à ta lumière dans les recoins sombres de mon âme. Ces compartiments où je garde mes fautes non confessées, mes intentions tordues, mes motivations égoïstes. Ces zones où je continue à agir comme si je savais mieux que toi, où je m'obstine à garder le contrôle, où je me cache par peur d'être transformé. Tu me connais mieux que moi-même. Tu sais ce que je pense avant même que je n'y pense. Tu vois les racines derrière mes choix. Tu comprends les pourquoi que moi-même je ne saurais expliquer. Et pourtant, tu m'aimes. Pourtant, tu m'attends. Pourtant, tu m'invites au repentir. Non pour me punir, mais pour me guérir. Car le péché est une plaie ouverte. Et toi seul possèdes le baume du pardon. Comme David, je te prie. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10.
Je sais que j'ai péché, que j'ai fauté par mes paroles et par mes silences, que j'ai omis de faire le bien lorsque j'en avais l'occasion, que j'ai trop parlé quand il fallait me taire, que je suis resté muet alors qu'il fallait défendre, que j'ai ignoré alors que j'aurais pu accueillir, que j'ai suivi mes impulsions au lieu de ta volonté. Et tout cela me pèse, Seigneur. Cela me blesse et blesse ceux qui m'entourent. Je confesse, Père, que bien souvent j'ai tenté de cacher mes douleurs derrière des occupations. J'ai anesthésié ma conscience avec des distractions. J'ai fait taire ta voix par crainte du face-à-face. Et ainsi, je me suis éloigné. Pas physiquement, mais intérieurement. J'ai créé une distance subtile mais réelle, une froideur spirituelle qui éteint ma sensibilité. Et aujourd'hui, en le reconnaissant, je ne peux que crier « Ne retire pas de moi ton esprit ». Pardonne-moi d'avoir marché selon la chair et non selon l'esprit. Pardonne-moi d'avoir nourri des pensées impures, entretenu des rancunes, cédé à la paresse spirituelle. Pardonne-moi d'avoir aimé le confort plus que la sainteté, d'avoir cherché l'approbation humaine plus que la tienne. Pardonne-moi pour chaque avertissement ignoré, pour chaque excuse inventée afin de justifier mon immobilisme. Seigneur, je me repens, non seulement avec des mots, mais avec des larmes, non seulement avec des émotions, mais avec une décision. Je ne veux plus suivre les mêmes sentiers, je ne veux plus répéter les mêmes cycles, je ne veux plus être captif de ce que ton sang a déjà vaincu pour moi. Je crois de tout mon être que, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Et c'est pourquoi, ce matin, je ne te demande pas seulement pardon, je me laisse purifier, touche les zones les plus blessées de mon âme, lave-moi avec ton sang, Jésus, restaure ce que le péché a déformé, réécris ce que j'ai sali, ranime en moi le désir de ta présence. Éveille en moi un cri plus profond, plus sincère, plus humble, que chaque larme versée aujourd'hui soit comme une eau préparant le sol pour une nouvelle moisson. Père, je reconnais ma dépendance totale envers toi. Je n'ai pas la force en moi-même d'être celui que tu m'as appelé à être. C'est pourquoi je te supplie, aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta grande bonté. Psaume 51, verset 1. Ne me laisse pas à moi-même. Soutiens-moi de ton bras puissant, corrige-moi par ta parole. Conduis-moi par ton amour. Je sais que sans toi, je me perds. Sans toi, je m'effondre. Sans toi, je retourne aux ténèbres. Et malgré tout ce que je suis, je me tiens devant toi. Avec mes fautes, mes fragilités, mes fardeaux. Mais aussi avec foi. Foi en ton caractère. Foi en tes promesses. Foi en la croix qui n'a pas été vaine, foi en le sang qui crie encore pour moi, foi en ta grâce qui me rejoint quand tout le reste en moi s'écroule. Foi que à l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 18. Seigneur Jésus, reprends la première place dans ma vie. Je ne veux pas t'intégrer dans mes projets, je veux me soumettre au tien. Aide-moi à marcher sur un chemin de repentance constante, non de culpabilité stérile, mais de transformation vivante. Que chaque confession soit un véritable renoncement, que chaque larme soit suivie d'un changement, que chaque prière porte des fruits dignes de la repentance. Je sais que la croix n'est pas seulement un symbole de salut, mais un appel quotidien au renoncement. Alors aujourd'hui, je porte ma croix avec conscience, en renonçant à moi-même, en rompant avec ce qui m'éloigne de toi, en choisissant, même à prix fort, le chemin étroit. Car rien, absolument rien, ne peut se comparer à ta présence. Ni plaisir, ni statut, ni succès. Toi seul, Seigneur, est suffisant. Merci, Père, de ne pas me rejeter lorsque je tombe, de ne pas me repousser lorsque je confesse, de ne pas te taire lorsque je crie vers toi. Merci d'être le Dieu qui restaure et non simplement celui qui condamne, le Dieu qui relève et non celui qui expose, le Dieu qui corrige avec tendresse et reconstruit avec vérité. Et si aujourd'hui je ne peux faire qu'un seul pas, qu'il soit vers ta grâce,
Si je ne peux offrir qu'un seul geste, qu'il soit de reddition. Si je ne peux prononcer qu'un seul mot, que ce soit pardon, car je sais que c'est dans l'humilité que tu me rencontres. C'est dans la faiblesse que ta force se manifeste. C'est dans la poussière que ton souffle recrée. Rénove-moi, Seigneur, non par mérite, mais par miséricorde, non par force, mais par grâce, non pour l'apparence, mais pour la vérité, et que ce nouveau jour, marqué par le repentir, soit aussi le début d'une nouvelle route, plus légère, plus sainte, plus tienne. Au nom de Jésus-Christ, qui m'a aimé bien avant que je puisse l'aimer en retour, je prie avec foi. Amen. Seigneur mon Dieu, après m'être abandonné à toi dans la gratitude et avoir confessé mes fautes avec des larmes sincères, me voici à nouveau devant toi, tel un enfant devant son Père, l'âme ouverte, les yeux attentifs, les mains tendues. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de ta protection, de ta sagesse et de ta direction. Ce nouveau jour se tient devant moi tel un chemin inconnu. Et sans ta garde, je ne veux pas avancer. Sans ton conseil, je ne veux pas décider. Sans ton souffle, je ne veux pas me mouvoir. Protège-moi, Père, tout au long de ce jour. Protège mon corps, mon esprit, mon cœur et mon âme. Préserve-moi des accidents, des imprévus qui pourraient me faire du mal, des situations qui chercheraient à m'éloigner de ta paix. Que tes anges marchent avec moi dans les rues, sur les sentiers, dans tous les lieux que je traverserai. Qu'ils se placent devant moi et derrière moi, que tout autour de moi, il y ait un bouclier invisible mais bien réel, ta présence comme forteresse. Ne fais pas que me délivrer du mal, mais accorde-moi aussi le discernement pour le reconnaître de loin. Protège mon esprit, Seigneur. Tant de pensées se disputent l'espace en moi, des inquiétudes qui cherchent à voler ma confiance, des voix qui ne viennent pas de toi, mais qui résonnent encore avec force. Aide-moi à filtrer chaque pensée à la lumière de ta vérité, que je sache rejeter ce qui me contamine, que je sois capable d'identifier le mensonge, même lorsqu'il se déguise en logique. Accorde-moi un esprit sobre, lucide, centré sur toi. Qu'aucun mensonge ne puisse se loger comme vérité dans mon intérieur, et protège, Seigneur, mon cœur, car de lui jaillissent les sources de la vie. Protège-le de l'amertume, de l'envie, de l'orgueil qui séduit. Protège-le des blessures mal cicatrisées, des souvenirs qui saignent encore. Protège-le de la peur qui paralyse et de la vanité qui trompe. Que mon cœur soit un terrain fertile pour ta volonté. Qu'il soit souple entre tes mains et ferme face aux attaques de l'ennemi. Ne permets pas qu'il s'endurcisse. Donne-moi un cœur nouveau chaque matin, sensible à ta voix et résistant au péché. Garde, Père, ma famille, chaque personne que j'aime, qu'elle soit proche ou éloignée. Couvre-les de ton soin. Protège-les sur la route, au travail, à l'école, dans leur foyer. Préserve-les de toute embûche, de tout piège, de toute attaque du mal. Que rien ne puisse les atteindre sans passer d'abord entre tes mains. Je déclare sur eux ton nom, Seigneur, un nom qui est tour forte, refuge sûr, abri éternel. Que ta paix repose sur chacun, que ta main guide chacun de leurs pas, que ton amour soit la muraille invisible qui les entoure. Et maintenant, avec l'âme paisible, je te demande, dirige mes pas aujourd'hui. Montre-moi où marcher. Je ne veux pas marcher par la vue, ni par impulsion, ni par vanité. Je veux marcher par la foi. Je veux suivre ta voie, même lorsqu'elle me mène sur des chemins difficiles. Je veux obéir, même quand je ne comprends pas, même quand ça fait mal, même quand ça paraît insignifiant. Apprends-moi que la bonne direction vaut plus que la vitesse. Qu'être au centre de ta volonté est plus précieux que d'atteindre les plus grandes scènes du monde. Donne-moi ta sagesse, Seigneur. La sagesse pour discerner ce qui est juste, même lorsque tous autour de moi disent le contraire. La sagesse pour écouter avant de parler, pour attendre avant de réagir, pour prier avant de décider. La sagesse pour choisir entre l'urgent et l'important, entre ce qui brille et ce qui a une valeur éternelle. La sagesse pour ne pas répondre avec orgueil ni agir avec précipitation. La sagesse pour édifier et non blesser, pour construire et non détruire. La sagesse pour reconnaître que, peu importe mon expérience,
j'ai encore besoin d'être enseigné par toi. Dans mon travail, Seigneur, accorde-moi l'excellence, que je fasse tout comme pour toi, que chaque tâche, même la plus simple, soit faite avec intégrité, que je ne me laisse pas distraire, ni ne sois poussé par la compétition. Que je serve avec humilité, produise avec responsabilité et me comporte avec empathie. Que l'atmosphère de mon lieu de travail soit transformée par ta présence en moi. Que mes paroles apportent la paix, mon attitude, l'équilibre et mon comportement témoignent que je te connais. Dans les décisions que je devrais prendre aujourd'hui, grandes ou petites, illumine mon esprit. Que je ne décide ni par peur ni par orgueil. Que je n'agisse pas pour plaire aux hommes, mais pour honorer ton nom. Et si, par hasard, je me retrouve devant des carrefours, des choix difficiles ou des pressions inattendues, que ton esprit parle plus fort que toutes les autres voix. Que ta paix agisse comme arbitre dans mon cœur. Que je ne me précipite pas, ni ne me laisse intimider, mais que je décide avec clarté, avec courage, avec la sagesse d'en haut. Seigneur, aide-moi aussi dans ma façon de traiter les autres, que je vois chaque personne comme quelqu'un créé à ton image. Que je sois doux, même quand c'est difficile, patient, même quand je suis éprouvé, que je pardonne rapidement, même si l'autre ne demande pas pardon, que je n'entretienne ni rancune, ni indifférence, que mes paroles guérissent plutôt que de blesser, que mon regard reflète ta miséricorde, que ma présence répande le parfum du Christ. Garde ma langue, Seigneur, que je ne parle pas plus qu'il ne faut, que je ne répète rien de destructeur, que je ne murmure pas, ni ne critique avec légèreté, que je ne sois pas instrument de division, mais artisan de réconciliation. Donne-moi le don du silence lorsque celui-ci vaut mieux que 1000 arguments, et lorsque je dois parler, que mes paroles soient pleines de grâce et de vérité. Donne-moi aussi une direction émotionnelle, Seigneur. Tu connais les chemins de mon intérieur. Tu sais quand je me sens accablé, confus, incertain. Tu sais quand je fais semblant d'être fort, mais que je suis au bord de l'effondrement. Tu connais mes déclencheurs, mes insécurités, mes fragilités émotionnelles. Conduis-moi de l'intérieur. Montre-moi les zones qui ont besoin de guérison. Soutiens-moi quand ma stabilité semble me fuir. Donne-moi l'équilibre, la maturité, la sagesse. Que je ne sois pas dirigé par l'impulsion, mais par la sagesse. Que mes décisions ne soient pas fondées sur la peur ou la colère, mais sur un cœur en paix devant toi. Conduis-moi, Saint-Esprit, par ton doux murmure. Donne-moi la sensibilité nécessaire pour percevoir les signes que tu laisses tout au long du jour. Les rencontres qui ne sont pas des hasards, les paroles qui arrivent comme des réponses, les détours qui sont des délivrances. Apprends-moi à voir avec les yeux de la foi, à entendre avec des oreilles spirituelles, à marcher avec discernement. Que je ne confonde pas agitation et productivité, ni mouvement et but, ni approbation humaine et bénédiction divine. Et si je dois attendre, que j'attende avec foi. Si je dois me taire, que je le fasse avec humilité. Si je dois reculer, que ce soit avec confiance. Si je dois confronter, que je le fasse avec amour. Si je dois recommencer, que je recommence avec courage. Quelle que soit l'épreuve, le choix ou la situation, que ta direction soit plus forte que ma volonté, que ta volonté me persuade, me conquiert et me conduise. Aide-moi, Père, à terminer ce jour en paix. Que lorsque je me coucherai, je puisse regarder en arrière et voir que j'ai marché avec toi, que j'ai été protégé par ton bras, que j'ai été guidé par ta main, que j'ai été soutenu par ta grâce, que j'ai été corrigé par ton amour, que j'ai été dirigé par ta parole, et que dans tout cela, même dans mes chutes, j'ai été gardé par toi. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie une fois encore, garde-moi, guide-moi, enseigne-moi, conduis-moi. Et si, à un moment de cette journée, je m'égare par mes paroles, mes pensées ou mes actions, ramène-moi à toi, par ta fermeté qui corrige et ta miséricorde qui restaure. Je te fais confiance, plus qu'à mes sentiments, plus qu'à mon discernement, plus qu'à toute méthode humaine. Je crois que ta direction est parfaite, que ta protection est infaillible et que ta sagesse est éternelle. C'est pourquoi je te demande tout cela avec révérence.
avec espérance et avec un cœur totalement tourné vers toi. Au nom de Jésus-Christ, mon Maître et Guide éternel, je te prie. Amen. Seigneur, mon Dieu, alors que les minutes de ce matin avancent doucement, je reviens à ton autel, le cœur battant entre le poids de ce que je ressens et l'espérance de ce que je crois. J'apporte avec moi les marques de ce que j'ai vécu, les échos de ce que j'ai affronté, les cicatrices qui ne me définissent pas, mais qui racontent une histoire. Et j'apporte aussi, avec révérence, la foi qui a survécu aux tempêtes, même si, certains jours, elle tremblait entre mes mains. Car la vérité, Seigneur, marcher avec toi ne m'a pas épargné les larmes, mais m'a appris à voir à travers elles. Ne m'a pas éloigné de la douleur, mais m'a donné un sens en son sein. Et ce matin, une fois de plus, je déclare, je crois. Je crois même quand le ciel semble silencieux. Je crois même quand la terre s'ouvre sous mes pieds. Je crois, non pas parce que tout va bien, mais parce que tu es bon, même quand tout paraît mauvais. Tu n'as jamais promis l'absence d'affliction, mais tu as garanti ta présence constante. Tu as dit, dans le monde, vous aurez des tribulations, mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est avec cette promesse, et non avec mes sentiments que je marche aujourd'hui, car la victoire de ton Fils sur la croix est aussi ma victoire. Et même si le vent souffle fort, même si les vallées se prolongent, même si la nuit tarde, je m'accroche à cette certitude. Christ a vaincu pour moi. Seigneur, je l'avoue, il n'est pas toujours facile de garder la foi quand les jours sont longs, quand les réponses tardent, quand les prières semblent se perdre dans le silence. Mais c'est justement dans ces moments que j'apprends à faire davantage confiance à ta fidélité qu'à mes émotions. La foi, je le comprends, n'est pas un sentiment constant. C'est un choix quotidien. Et aujourd'hui, même si mon cœur est lourd, je choisis de croire. Tu as dit que nous serions en guerre, mais tu as aussi promis une armure. Tu as dit que l'ennemi rugirait, mais tu as garanti qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Ésaïe 54, 17. Tu as dit que les eaux viendraient, mais tu as promis qu'elles ne nous submergeraient pas. Ainsi, les yeux tournés vers tes promesses, je me fortifie ce matin. Je te prie maintenant, Seigneur, pour chaque combat que je porte dans l'invisible, pour chaque douleur que personne ne voit, pour chaque angoisse que je cache derrière un sourire, pour chaque pensée qui tente de me fragiliser avant même que je fasse un pas. Je te remets ce qui me pèse, ce qui me brise, ce qui me retient. Et je te demande, relève-moi de ta main droite fidèle. Je me souviens de tes promesses et je les proclame comme un bouclier sur moi. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Peu importe le type de vallée, physique, émotionnelle ou spirituelle, ta présence transforme tout abîme en autel. Et c'est pourquoi, même lorsque l'espérance semble fragile, je continue d'avancer, car tu marches avec moi. Aide-moi à me rappeler, Seigneur, que ta paix ne dépend pas des circonstances, qu'elle est comme un fleuve constant, coulant même sous une terre aride. Aide-moi à faire confiance à ton temps, à ne pas me désespérer face à ce que je ne comprends pas, à ne pas céder à la panique lorsque mes plans échouent, à me souvenir que ta parole dit « Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force ». Ésaïe 40, 31. Aujourd'hui, je te demande la force de continuer à croire, même quand rien n'a changé, de continuer à espérer, même lorsque le silence dure, de continuer à rêver, même quand mon cœur est fatigué. Donne-moi une foi qui résiste, une foi qui demeure, une foi qui n'a pas besoin d'explication, mais qui s'ancre dans ton caractère immuable. Donne-moi des yeux spirituels pour voir au-delà de ce que je perçois, pour reconnaître que tu agis déjà, même si je ne vois pas encore les fruits. Qu'un processus invisible de restauration est en cours, que des promesses sont en gestation, mûrissant dans la chambre de ton temps, que rien n'échappe à ton attention, que même les moindres détails de ma vie sont écrits dans ton livre. Aide-moi à me rappeler chaque jour que je ne suis pas vaincu simplement parce que je suis en guerre, que je ne suis pas seul simplement parce qu'il y a du silence, que je n'ai pas perdu simplement parce que la délivrance n'est pas encore arrivée.
Apprends-moi à faire confiance comme Job, qui, entouré de pertes, a dit « Je sais que mon Rédempteur est vivant ». Job 19, 25. Apprends-moi à croire comme Abraham, qui, devant l'impossible, a cru contre toute espérance. Que ta parole soit mon ancre, Seigneur. Que lorsque le vent des mauvaises nouvelles souffle, je me souvienne. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 35. Que lorsque la fatigue m'envahit, je déclare « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Que lorsque le doute m'envahit, je proclame « Celui qui a commencé en moi une bonne œuvre l'amènera à son accomplissement » Philippiens 1, 6. Tu es mon rocher, mon refuge, mon secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Même si je trébuche, tu me soutiens. Même si je faiblis, tu me relèves. Même si je m'égare, tu viens me chercher. Ta fidélité est plus grande que mes peurs. Ton amour est plus profond que mes chutes. Ta grâce est plus solide que mes instabilités. Et c'est pourquoi, même entre larmes, je continue de croire. Je place maintenant, Seigneur, chaque promesse devant mes yeux. Non pas pour te réclamer, mais pour me rappeler. Car tu as dit, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront pas. Matthieu 24, 35. Ta promesse est mon espérance. Ton alliance est ma sécurité. Ta parole est ma direction. Et même si mes yeux ne voient pas encore, mon esprit s'attache à ce que tu as déjà déclaré. Je crois que rien ne pourra me séparer de ton amour. Ni la hauteur, ni la profondeur, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la douleur, ni la mort. Romains 8, 38 à 39. Car ton amour n'est pas fragile, il n'est pas changeant, il ne dépend pas du mérite, il est ferme, inébranlable, éternel. Et c'est en cet amour que je me réfugie aujourd'hui. Quand mes forces me manqueront, je crierai « Soutiens-moi, Seigneur ». Quand la douleur m'opprimera, je dirai « Tu es mon rocher ». Quand tout semblera silencieux, je murmurerai « Je te fais encore confiance ». Et même si tout s'écroule autour de moi, que ma foi demeure. Qu'elle soit comme des braises sous la cendre, prête à se rallumer lorsque tu souffleras ton vent. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas abandonner au milieu du chemin, à ne pas me décourager durant le processus, à ne pas rejeter ce que tu fais en moi, même quand cela fait mal, car je sais que chaque vallée a un sens, chaque désert prépare un dessein, chaque larme arrose une semence, chaque croix précède une résurrection. Ainsi, les yeux fixés sur l'Éternel et les pieds enracinés dans la foi, je déclare, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits sur la vigne, même si le champ ne donne pas de nourriture, je me réjouirai quand même en l'Éternel. Je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17 à 18. Aujourd'hui, je prie avec foi, mais aussi avec espérance. L'espérance que rien n'est perdu. L'espérance qu'un bien plus grand est en train d'être écrit en coulisses. L'espérance que celui qui a promis est fidèle. Et même si je ne comprends pas les chemins, je fais confiance au conducteur. Même si je ne vois pas la fin, je suis la voix qui m'appelle. Même si j'ai peur, j'obéis. Car en toi, je suis plus que vainqueur. Au nom de Jésus, mon Seigneur, mon Rédempteur, mon fidèle ami, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, à la fin de cette marche de prière, alors que le matin s'est déjà levé avec sa lumière sur la terre et que le jour s'établit pleinement, je reviens encore une fois en ta présence, non pour te demander, mais pour te remercier, pour te consacrer ce que je suis et ce que j'ai, pour sceller cette rencontre sacrée avec des louanges sur mes lèvres, une reddition dans mon cœur et une confiance profonde en toi. Merci, Père. De toute la sincérité de mon être, je te remercie. Pour tout ce que tu as déjà accompli ce matin et pour tout ce que tu accompliras encore au fil de la journée. Pour la paix qui m'a enveloppé avant même que les réponses arrivent. Pour ta présence silencieuse qui apaise plus que 1000 mots. Pour la consolation qui vient sans prévenir, pour l'espérance qui renaît sans preuve visible. Merci pour le souffle de vie qui bat encore en moi, pour l'air que je respire.
pour mon esprit qui pense, pour mon corps qui bouge, pour mes mains qui travaillent, pour mes yeux qui contemplent la beauté de la création. Merci d'être ici, d'être si proche, de ne pas te lasser de moi, de ne pas abandonner mes processus, mes luttes, mes silences. En ce moment, Seigneur, je veux te consacrer tout ce qui viendra. Cette journée est à toi et moi aussi. Le temps, les rencontres, les tâches, les responsabilités, les conversations, les imprévus, tout cela, je te le remets avec confiance. Que rien ne soit ordinaire, que rien ne soit vain, que tout soit transformé en adoration. Que chaque acte, chaque parole, chaque pas reflète ce que j'ai reçu dans cette prière. Je te consacre mon esprit, qu'il pense avec pureté, clarté et sagesse. Qu'il ne s'égare pas dans les illusions, qu'il ne se gonfle pas de vanité, qu'il ne se remplisse pas de ce qui n'édifie pas. Que chaque pensée soit captive à l'obéissance du Christ. Je te consacre mes yeux, qu'ils voient au-delà des apparences. Qu'ils regardent avec compassion, discernement et foi. Qu'ils reconnaissent ton action dans les détails de la journée. Qu'ils remarquent les nécessiteux, perçoivent les opportunités et ne soient pas distraits par les illusions. Je te consacre mes oreilles, qu'elles écoutent plus qu'elles n'entendent, qu'elles soient sensibles à ta voix, attentives aux gémissements des affligés, prudentes face aux conseils reçus, qu'elles rejettent les murmures, les commérages, les paroles vides, qu'elles soient accordées au ciel. Je te consacre ma bouche, qu'elle soit source de bénédiction et non de conflit, qu'elle parle avec grâce, vérité et intention, qu'elle prie plus qu'elle ne critique, qu'elle proclame la vie là où règne la mort, qu'elle annonce ta fidélité là où il y a du doute. Je te consacre mes mains, qu'elles servent avec humilité, qu'elles étreignent avec tendresse, qu'elles travaillent avec honnêteté, qu'elles soient disponibles pour aider, qu'elles ne se ferment pas devant les nécessiteux, qu'elles soient prêtes à édifier et non à blesser. Je te consacre mes pieds, qu'ils marchent dans la bonne direction, qu'ils ne se précipitent pas vers l'erreur, qu'ils n'hésitent pas devant le bien, qu'ils suivent ton esprit, qu'ils marchent dans la lumière, qu'ils fuient même l'apparence du mal, qu'ils ne s'égarent pas, même si le chemin semble long ou trop étroit. Je te consacre mon cœur, ce lieu où tant d'émotions se mêlent, où habite l'amour et parfois aussi la peur, qu'il soit ton jardin, ton autel, ton lieu d'habitation, qu'il soit enraciné en toi, protégé par ta paix, soutenu par ton amour. Et par-dessus tout, Seigneur, je te consacre ma volonté, car c'est elle qui bien souvent m'empêche de vivre le meilleur. C'est elle qui résiste à ta voix. C'est elle qui tente de contrôler l'incontrôlable. Alors aujourd'hui, je la dépose à tes pieds. Comme Jésus l'a prié, je le prie aussi, que ta volonté soit faite et non la mienne. Luc chapitre 22, verset 42. Père, je sais que cette prière ne changera pas le monde autour de moi, mais elle change le monde en moi. Et c'est cela que je désire le plus, car lorsque mon intérieur est transformé, mon extérieur s'aligne aussi. Lorsque mon esprit est rempli de toi, mes actions glorifient inévitablement ton nom. C'est pourquoi, plus que des bénédictions extérieures, je te demande une transformation intérieure. Transforme, Seigneur, mes habitudes, mes impulsions, mes schémas, mes peurs, mes blocages, que tout en moi passe par le feu de ton esprit, que tout ce qui ne vient pas de toi soit consumé, que tout ce qui ne t'appartient pas encore te soit remis, que tout ce qui est fragile soit fortifié, que tout ce qui est mort soit ressuscité. Rends-moi nouveau chaque matin. Je ne veux pas m'habituer aux anciennes versions de moi-même. Je ne veux pas répéter des comportements qui t'attristent. Je ne veux pas rester figé dans des cycles qui m'éloignent de ton dessein. Je veux grandir, mûrir, fleurir. Je veux être comme un arbre planté près des cours d'eau, qui donne son fruit en son temps et dont le feuillage ne flétrit pas. Psaume 1, verset 3. Augmente en moi la faim de ta parole, la soif de ta présence, l'amour pour les choses qui viennent de toi. Que je ne fasse pas que parler de toi, mais que je vive en toi. Que je ne fasse pas que t'invoquer, mais que je te manifeste.
Que je ne te connaisse pas seulement de réputation, mais que je te voie avec les yeux de la foi. Que ma vie soit un témoignage silencieux que tu habites en moi. Et si par hasard cette journée apporte des épreuves, qu'elle n'efface pas ce que nous avons vécu dans cette prière. Si les heures deviennent lourdes, que ton esprit me ramène intérieurement à cet autel. Si la voix du monde crie, que je me souvienne de ce que j'ai entendu ici. Si je chute, que je revienne en courant. Si je triomphe, que je te glorifie. Dans tous les cas, que tu restes le centre. Je réaffirme, Seigneur, ma confiance en toi. Tu es mon refuge sûr, mon lieu de repos, mon soutien invisible, mon rocher solide au milieu des marées, ma lumière lorsque tout semble obscur, ma consolation dans les absences, mon chant dans les déserts, mon tout, pour toujours. Et je réaffirme aussi mon amour, un amour encore en train d'être guéri, affermi, approfondi. Un amour qui vacille parfois mais qui ne renonce pas. Un amour qui reconnaît ses imperfections mais qui veut grandir. Je t'aime, Seigneur, pas comme tu le mérites, mais avec tout ce que je peux offrir en cet instant. Et je te demande, apprends-moi à t'aimer davantage. Enfin, Seigneur, je déclare, cette journée t'appartient. Ce cœur est à toi. Cette vie est tienne. Mon avenir est entre tes mains. Mon histoire est sous ta garde. Mon présent est soutenu par ton esprit. Que rien ni personne ne me vole cela. Et même si la journée se termine autrement que ce que j'espérais, même si les réponses ne viennent pas, même si les vents tournent, je continuerai à te louer. Car ma foi ne dépend pas des circonstances. Elle dépend de ta fidélité. Et elle ne faillit jamais. Que ma vie, Seigneur, continue d'être écrite de ta main, avec des lettres de grâce, des lignes de miséricorde et des chapitres d'espérance. Au nom de Jésus-Christ, l'alpha et l'oméga de mon âme, je termine cette prière dans la foi. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui respire encore le silence et la lumière, je reviens à ton autel, non pas seulement pour moi, mais pour ceux qui, aujourd'hui, n'ont peut-être même plus la force de s'approcher. Je viens avec le cœur contrit et les genoux pliés, non par orgueil, mais par compassion. Car il y a des vies qui crient en silence, des âmes qui luttent pour ne pas abandonner, des personnes qui pleurent là où personne ne les voit. Et si tu m'as donné une voix, Père, alors qu'elle serve à intercéder, aujourd'hui, Seigneur, je veux devenir un pont. Je veux être la voix de ceux qui ont perdu la force de prier. Je veux être l'intercesseur de ceux qui se taisent dans la douleur. Je veux me placer dans la brèche comme tant d'hommes et de femmes l'ont fait dans les Écritures, intercédant non par mérite, mais par amour. Comme Abraham intercéda pour Sodome, comme Moïse intercéda pour le peuple, comme Jésus intercède éternellement pour nous, lettre aux Hébreux chapitre 7, verset 25, moi aussi je prie ce matin pour ceux qui doivent être atteints par ta miséricorde. En premier lieu, Seigneur, je crie pour ceux qui souffrent, pour ceux qui se sont réveillés aujourd'hui le cœur en morceaux, pour ceux qui portent un deuil encore frais dans leur poitrine, pour ceux qui ont perdu un être cher et qui affrontent désormais le silence cruel de l'absence. Enlace les endeuillés, Père, non par des paroles, mais par ta présence. Car aucun réconfort humain n'est suffisant pour certaines douleurs. Toi seul connais la profondeur de ce qui a été perdu. Toi seul sais ce que signifie se réveiller sans cette voix, sans cette étreinte, sans ce nom sur la liste des vivants. À ceux qui pleurent, étends ton manteau de paix. À ceux qui ont perdu, donne la force de continuer. À ceux qui ont enterré des rêves ou des personnes, plante l'espérance sur une terre asséchée. Ta parole déclare que le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34, verset 18. Que cette promesse s'accomplisse aujourd'hui, partout où quelqu'un souffre en silence. Visite-les avec tendresse, entoure-les de ta consolation, soutiens-les de ton amour. Je crie aussi, Seigneur, pour les malades. Pour ceux qui sont hospitalisés, pour ceux qui attendent un diagnostic, pour ceux dont la vie dépend de médicaments et de traitements, pour ceux dont le corps est fatigué, mais dont l'âme garde encore l'espérance, pour ceux qui ne peuvent plus sortir du lit, mais qui prient encore en pensée,
pour ceux que la médecine a abandonnés, mais qui n'ont pas perdu la foi en toi. Étends ta main, Seigneur, comme tu l'as fait tant de fois. Touche les corps par ta puissance. Et guéris les os, les organes, les cellules, le sang. Souffle la vie là où la mort a été annoncée. Ta parole déclare que Jésus a porté nos douleurs et nos maladies. Ésaïe chapitre 53, verset 4. Et c'est pourquoi je te demande que ce sacrifice apporte soulagement à ceux qui souffrent aujourd'hui. Mais si la guérison ne vient pas comme nous l'espérons, que vienne ta paix qui dépasse toute intelligence. Que même dans la vallée, même dans le lit de souffrance, même dans l'angoisse, il y ait consolation, but et présence. Car plus que des corps en bonne santé, ce que nous demandons, c'est que ton esprit soit avec eux. Que les hôpitaux et les chambres silencieuses soient visités maintenant par ta gloire. Que ceux qui prennent soin, médecins, infirmiers, familles, soient fortifiés par ta grâce. Je pense maintenant, Seigneur, à ceux qui vivent dans la pauvreté, à ceux qui se sont réveillés sans savoir s'ils auront à manger, à ceux qui se sont endormis avec la faim et se sont réveillés dans la douleur, à ceux qui vivent en marge, invisibles aux yeux du monde, mais non aux tiens, aux sans-abri, aux mères qui ne peuvent nourrir leurs enfants, aux anciens oubliés, aux réfugiés, aux prisonniers laissés dans l'ombre. Donne-leur du pain, mais donne-leur aussi la dignité. Donne-leur le nécessaire, mais aussi des opportunités. Que ton peuple soit la réponse, que tes enfants soient des instruments de provision. Apprends-nous à regarder au-delà de nos propres murs, que nous soyons une réponse vivante aux prières silencieuses des nécessiteux, que nous aimions non seulement en parole, mais en acte, que notre cœur se meuve quand le tien se meut, que nous soyons comme l'Église primitive, qui partageait, qui accueillait, qui voyait le Christ dans chaque visage affamé. Et maintenant, Seigneur, le cœur tremblant, j'intercède pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour les âmes perdues, pour les cœurs endurcis, pour ceux qui marchent sans direction, pour ceux qui vivent comme si la vie s'arrêtait ici-bas, pour ceux qui blasphèment sans comprendre, pour ceux qui ont été blessés par la religion et se sont éloignés de toi, pour ceux qui se noient dans des plaisirs vides, des addictions, des vanités, des idéologies sans fondement, pour ceux qui vivent comme s'ils n'allaient jamais mourir. Ô Dieu, sauve, ouvre les yeux des aveugles spirituels, brise les cœurs de pierre, répands sur eux ton esprit, lève des gens pour prêcher, utilise les improbables, traverse les frontières, fais tomber les murs, infiltre ta grâce là où nul ne peut entrer, utilise la douleur s'il le faut, utilise le désespoir si nécessaire, mais sauve, Seigneur, car rien n'est plus précieux qu'une âme rachetée. Ta parole dit que tu ne veux qu'aucun périsse, mais que tous arrivent à la repentance. Deuxième lettre de Pierre, chapitre 3, verset 9. Alors je prie maintenant pour mes proches qui ne t'ont pas encore donné leur vie. Je prie pour mes amis éloignés. Je prie pour mes voisins, collègues, inconnus. Que ton amour les atteigne, que ton esprit les convainque, que la croix brille devant eux comme un phare au milieu de la tempête. Je te prie aussi pour ceux qui sont prisonniers d'enfermements invisibles, dépression, anxiété, panique, dépendance, traumatisme, pour ceux dont les sourires sont forcés et les cœurs étouffés, pour ceux qui songent à abandonner, pour ceux qui ont déjà tenté de mettre fin à leur jour, pour ceux qui pensent que rien ne vaut plus la peine. Entre dans ces prisons, Seigneur, brise ces chaînes. Ta parole déclare, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Lettre aux Galates, chapitre 5, verset 1. Que cette liberté les atteigne. Et Père, j'intercède pour ceux qui te servent, pour les missionnaires dans des lieux lointains, pour les pasteurs fatigués, pour les leaders surchargés, pour les bénévoles anonymes, pour ceux qui évangélisent dans les rues, les prisons, les hôpitaux. Fortifie-les, soutiens-les. Donne-leur du courage, renouvelle leur vision, protège leurs familles, garde leurs émotions, qu'ils ne se sentent pas seuls, qu'ils sachent qu'un peuple prie pour eux. Et enfin, Seigneur, j'intercède pour l'humanité, pour ce monde si blessé, si divisé, si confus, pour les guerres, pour les gouvernements,
pour les nations en crise, pour les enfants souffrants, pour les femmes en douleur, pour les anciens abandonnés. Que ton règne vienne, que ta justice coule comme un fleuve, que ta vérité triomphe du mensonge, que ton amour vainque la haine, que ton nom soit connu sur toute la terre. Aujourd'hui, je prie pour moi, mais aussi pour beaucoup. Beaucoup qui ne savent même pas qu'en ce moment, quelqu'un prie pour eux. Et si cette prière peut devenir un pont, un souffle, un miracle, qu'il en soit ainsi. Qu'elle traverse l'invisible, qu'elle atteigne là où mes mains n'arrivent pas, qu'elle porte ton amour comme un parfum. Et je crois que tu entends. Que tes oreilles ne sont pas fermées, que ta main n'est pas raccourcie, que le ciel se meut quand un juste intercède, non parce que nous sommes dignes, mais parce que Jésus, le juste, intercède avec nous. Alors, je termine cette intercession avec foi, avec confiance et avec amour. Car l'amour crie toujours, l'amour intercède toujours, l'amour se met toujours à la place de l'autre. Au nom de Jésus, le seul nom qui sauve, libère et transforme, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, en contemplant ce matin qui naît dans le silence, avec le ciel encore teinté de lumière dorée et le vent qui murmure dans les feuillages, je ne peux commencer cette journée sans te louer. Avant même que les obligations ne s'imposent, avant que le tumulte de la routine n'efface la paix, je veux élever mon cœur en adoration. Je veux déclarer de toute mon âme, tu es merveilleux, Seigneur. Ta création parle. Elle ne crie pas, mais murmure avec puissance. Elle n'a pas de voix, mais elle chante avec les couleurs, les mouvements, les rythmes invisibles de la vie. Elle prêche, jour après jour, qui tu es, même pour ceux qui n'ont pas d'oreille spirituelle. Et aujourd'hui, avec mon esprit éveillé et ma sensibilité touchée, je te loue, Seigneur, pour les œuvres de tes mains. Je te loue pour le ciel, cette toile infinie qui change de couleur sous ton souffle. Pour le bleu apaisant, pour le gris qui pousse à la réflexion, pour les nuages qui se déplacent comme des pensées sacrées. Chaque matin est une nouvelle peinture de ta tendresse. Chaque coucher de soleil est la signature de ton amour. Et les étoiles, Seigneur, oh les étoiles, chacune suspendue dans le vide avec précision et intention. Tu les connais par leur nom, Psaume 147, verset 4. Et pourtant tu te penches pour entendre ma prière. Quelle grandeur, quelle humilité divine. Je te loue pour les montagnes qui élèvent les yeux de l'âme vers le ciel. Pour les arbres qui dansent avec le vent, sans hâte. Pour les fleurs qui naissent en silence, mais qui remplissent le monde de beauté. Pour les saisons qui se succèdent fidèlement, automne, hiver, printemps, été, chacune avec son langage, chacune avec son message. Elles ne se pressent pas, car elles font confiance à l'ordre que tu as établi. Apprends-moi, Seigneur, à faire de même. Apprends-moi à faire confiance à ton temps. Je te loue pour la mer, ce miroir de ton infini. Pour les vagues qui ne se lassent jamais d'aller et venir. Pour le son qui apaise, pour le mystère qui nous rappelle combien nous sommes petits. Les profondeurs de l'océan me rappellent qu'il existe des choses que je ne verrai jamais, mais que tu as tout de même créées avec perfection. Il existe des poissons colorés dans des lieux où aucun œil humain ne s'est jamais posé. Et pourtant, ils existent, simplement pour déclarer ta gloire. Je te loue pour les déserts, les forêts, les champs, les vents, les rivières, les pierres, les tonnerres, la rosée du matin. Tout te glorifie, tout appartient, tout pointe vers toi. L'univers n'est pas muet, il chante, il résonne de ta majesté. Il proclame dans un silence sacré qu'il existe un Créateur et que ce Créateur est infiniment bon. Mais je ne te loue pas seulement pour les grandes beautés. Je te loue aussi pour les petites choses, pour les bénédictions discrètes qui passent inaperçues aux yeux pressés, pour l'odeur du pain frais, pour le café chaud sur la table, pour l'étreinte d'un enfant, pour un rire inattendu. Je te loue pour les miracles qui ont lieu sans que je ne les perçoive, pour chaque cellule de mon corps qui fonctionne, pour chaque battement de cœur,
pour chaque respiration, preuve vivante que la vie pulse encore en moi. Je te loue pour les bénédictions invisibles, pour la protection que je ne saurais jamais que j'ai reçue, pour les portes qui ne se sont pas ouvertes et qui m'ont évité l'erreur, pour les délivrances qui ont semblé de simples détours, pour les réponses déguisées en silence, pour les prières exaucées autrement que je ne l'avais demandé, mais écoutées avec amour et sagesse, car tu sais ce qui est meilleur. Et tu es bon, même quand je ne comprends pas. Seigneur, comment ne pas te louer lorsque je regarde ma vie et vois tout ce qui a déjà été restauré, tout ce qui a été sauvé, tout ce qui a été guéri, libéré, reconstruit. Je regarde en arrière et je vois des ruines qui sont devenues des autels. Je vois des cicatrices qui sont devenues des témoignages. Je vois des douleurs qui sont devenues de la force. Tout cela est ton œuvre. Tout cela est ton toucher. Je suis le vase, mais toi tu es le potier, et tu es digne de toute gloire. Je te loue, Seigneur, pour chaque personne que tu as placée sur ma route, pour les parents, les enfants, les frères de sang et de foi, pour les amis qui m'ont relevé quand je suis tombé, pour les inconnus qui ont prononcé des mots précis sans le savoir, pour les enseignants qui m'ont formé, pour les maîtres qui m'ont corrigé, pour les rencontres qui m'ont façonné. Pour chaque âme qui a laissé en moi un reflet de ton soin, je te loue pour tout ce que j'ai vécu, même pour les douleurs, car même en elles, je t'ai rencontré. Même dans le désert, il y avait de la manne. Même dans la vallée, il y avait l'ombre de ton aile. Même dans les nuits sans lune, il y avait la promesse d'une aube nouvelle. Et aujourd'hui, en regardant ce que j'ai été, je ne peux que dire, grand est le Seigneur et digne de louange. Seigneur, que mon cœur ne s'habitue jamais à ta gloire, que je ne regarde jamais le ciel comme s'il n'était qu'un amas de nuages, que je n'écoute jamais le vent sans percevoir ta présence, que je ne vois jamais la vie avec des yeux endormis, que je ne vive jamais comme si tout cela était dû. Apprends-moi à voir, apprends-moi à ressentir, apprends-moi à te louer avec sincérité et émerveillement. Je te loue, Seigneur, car tu es le Dieu qui a créé les cieux et la terre, mais qui a aussi choisi d'habiter dans les profondeurs de mon être. Tu es le Tout-Puissant, mais aussi mon Père. Tu es l'Éternel, mais tu te révèles dans l'instant. Tu es le Souverain, mais tu m'appelles ami. Tu es le Seigneur des armées célestes, mais tu marches avec moi comme un berger. Quel glorieux paradoxe! Quelle grâce incompréhensible! Et ce matin, en levant les yeux et en voyant que le jour s'est encore levé, je dis merci, Seigneur, car tout ce qui existe te glorifie. Et je veux m'unir à la création dans ce chant éternel. Je veux que mon cœur soit comme une harpe accordée, que ma vie soit comme un encens agréable, que ma louange ne soit pas seulement sur mes lèvres, mais aussi dans mes gestes, dans mes choix, dans la façon dont j'aime, dans la façon dont je sers. Si les cieux te louent, moi aussi je te louerai. Si les mers te révèrent, moi aussi je me prosternerai. Si les montagnes te désignent, que ma vie te désigne aussi. Si les arbres élèvent leurs branches vers le ciel, que mes mains s'élèvent également. Si les oiseaux chantent à l'aube, que mon âme chante aussi, non par obligation mais par émerveillement. Non par habitude, mais par dévotion. Aujourd'hui, je te loue, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Je te loue parce que tu es juste, saint, miséricordieux, parce que ta bonté est sans fin, parce que ta fidélité dure éternellement, parce que ton amour vaut mieux que la vie, parce que tu es immuable au milieu du chaos, parce que tu es constant quand tout est instable, parce que tu es Dieu, et rien ne changera jamais cela, et que en ce jour nouveau, mon adoration ne s'arrête pas à cette prière, qu'elle continue dans mes pas, dans mon travail, dans mes relations. Que la louange soit présente dans la manière dont je vis, que je sois un reflet de la beauté qui te glorifie, que je sois, comme le dit ta parole, une lettre vivante. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 3, verset 3, écrite par ton esprit et lue par le monde. Toute la création t'adore, Seigneur, et moi aussi. Au nom de Jésus, le Verbe créateur, la lumière du monde, je te loue. Amen. Seigneur mon Dieu, à l'aurore de ce nouveau jour, alors que le silence du matin murmure encore ta présence, je me prosterne devant toi avec un cri qui vient des entrailles de mon âme.
fortifie-moi. Je ne te demande ni richesse, ni reconnaissance, ni même le soulagement dans les batailles. Je te demande, Seigneur, la force. Une force spirituelle pour rester debout lorsque les tentations viendront en silence. La force de dire non à ce qui plaît à la chair, mais attriste ton esprit. La force de résister à l'appel du monde et de garder un cœur pur devant toi. Père, je reconnais que je ne suis que poussière. Par moi-même, je ne peux rien. La chair est faible, les pensées vacillent, le cœur chancelle, les émotions me trahissent. Mais ta parole dit que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. C'est pourquoi, avec humilité et révérence, je m'approche de toi ce matin et je déclare, Seigneur, en moi il y a de la faiblesse, mais en toi il y a une force illimitée. Je dépends de toi. Revêt-moi de ton armure. Mets sur moi le casque du salut pour protéger mon esprit des flèches enflammées de l'ennemi. Que chaque pensée qui surgira aujourd'hui soit amenée captive à l'obéissance du Christ. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 10, verset 5. Couvre-moi de la cuirasse de la justice, afin que mon cœur ne soit pas contaminé par l'orgueil, l'envie, l'amertume ou les désirs impurs. Que mes pieds soient chaussés de la préparation de l'évangile de la paix, afin que je marche avec douceur, prudence et vérité. Donne-moi le bouclier de la foi, Seigneur, pour éteindre toutes les flèches lancées contre moi, et ne permets pas que je laisse tomber l'épée de l'Esprit, ta parole vivante, efficace, tranchante, qui enseigne, reprend et renouvelle. Seigneur, fortifie mon âme contre les murmures de la tromperie. Délivre-moi des petites concessions, des accords silencieux avec le péché, des justifications commodes de l'erreur. Que mon intégrité reste ferme, même lorsque personne ne regarde. Que je t'obéisse même si cela me coûte le confort, l'approbation ou les applaudissements des hommes. Donne-moi la fermeté pour te rester fidèle quand tout autour incite à abandonner. Que je ne troque pas les principes de ton royaume contre aucun plaisir passager. Aide-moi à vaincre l'ego, l'orgueil, la vanité, la précipitation et le désir de contrôler ce qui ne t'appartient qu'à toi. Seigneur, accorde-moi la sagesse pour discerner les pièges déguisés en opportunités. Donne-moi la vigilance pour ne pas tomber dans les distractions qui m'éloignent de ta présence. Donne-moi la maîtrise de soi, même lorsque la colère veut exploser, lorsque la tristesse veut m'immobiliser, lorsque le désir veut m'aveugler. Je sais que tu ne m'appelles pas à une vie confortable, mais à une vie sainte. Tu m'appelles à porter la croix, à renoncer à moi-même et à te suivre. Et cela n'est possible qu'avec la force qui vient de ton esprit. Souffle sur moi, Saint-Esprit. Ravive en moi la crainte du Seigneur. Fais naître en moi une soif ardente de ta parole. Que je ne sois pas seulement un auditeur, mais un pratiquant. Que mes yeux soient ouverts pour voir au-delà des apparences. Que mes oreilles soient attentives à ta voix, même au milieu du bruit quotidien. Que mon cœur soit sensible à ta correction et prêt à t'obéir sans tarder. Seigneur, ce matin je te demande, garde mes pas. Lorsque mes regards voudront se détourner vers la vanité, corrige-moi. Lorsque mes pensées commenceront à flirter avec l'erreur, confronte-moi. Lorsque mon cœur voudra justifier ce que tu as déjà condamné, discipline-moi avec amour. Ne me laisse pas marcher vers l'abîme au nom d'une liberté qui blesse la sainteté. Corrige-moi avant que je tombe. Reprends-moi avant que je ne m'éloigne. Et si je trébuche, relève-moi par ta grâce. Père, donne-moi de la joie dans l'obéissance, que je trouve du plaisir à dire oui à ta volonté, même quand la chair crie non. Que je me sente vraiment vivant en renonçant au péché, en retenant une réponse dure, en tendant la main à celui qui ne mérite pas, en aimant sans retour. Que je me sente réellement libre en vivant sous ton autorité. Revêt-moi, Seigneur, de courage. Courage de pardonner l'impardonnable. Courage de rester silencieux quand la chair veut argumenter. Courage de continuer quand tout s'abandonne. Courage d'être lumière, même dans les ténèbres. Courage d'aller à contre-courant de ce monde. Et par-dessus tout, courage de garder la foi, même face aux défaites apparentes. Que je vive aujourd'hui
comme un soldat du royaume, comme un fils qui ne veut pas attrister le Père, comme un serviteur qui ne cherche pas de récompense, mais la fidélité. Que mes actes montrent que je t'appartiens, que mon témoignage parle plus fort que mes paroles, que ma vie proclame, même si mes lèvres restent fermées. Seigneur, aide-moi à me souvenir tout au long de cette journée que je ne suis pas seul. Qu'il y a une nuée de témoins, lettre aux Hébreux, chapitre 12, verset 1, qu'il y a une intercession constante venant de ton Fils, lettre aux Hébreux, chapitre 7, verset 25, qu'il y a un Saint-Esprit qui me guide, me console et me fortifie, que ma faiblesse ne soit pas une fatalité, mais une invitation à dépendre de toi. Aujourd'hui, je te demande, Père, un miracle silencieux, le miracle de persévérer, de résister, de ne pas reculer, de ne pas trahir ma conscience, de ne pas masquer mes intentions, d'être vrai devant toi. Et si les luttes viennent, qu'elles viennent. Si les larmes coulent, qu'elles coulent. Si je suis blessé, que je ne devienne pas amer, mais qu'à la fin de cette journée, je puisse poser ma tête en paix, sachant que j'ai marché dans la vérité. Au nom de Jésus, je te demande. Fortifie-moi pour rester intègre, même si cela m'isole. Fidèle, même si tous m'abandonnent. Saint, même si tout m'invite à l'inverse. Soutiens-moi de ta main puissante et que je marche non dans la force de la chair, mais dans la puissance de l'esprit. Aujourd'hui, je me revêts de prière, je me nourris de la parole et je m'arme de foi. Car cette journée ne sera pas vaincue par des impulsions humaines, mais par le discernement spirituel. Que je vive en vigilance, mais sans anxiété, que je sois prudent, mais sans dureté, que je sois fervent, mais sans fanatisme, que je sois constant, mais toujours renouvelé. Père, je suis à toi. Que tout en moi reflète cette vérité. Que ma respiration soit prière. Que ma marche soit adoration. Que mon silence soit communion. Et que chaque décision reflète la fermeté de quelqu'un qui te connaît et te choisit. Non par devoir, mais par amour. Fortifie-moi, Seigneur, car mon cœur t'appartient. Au nom de Jésus-Christ, le fidèle, le saint, le juste. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui porte encore le silence sacré de l'aurore, je m'approche de toi avec un cœur mis à nu, assoiffé de ta paix. Je t'apporte ces fardeaux invisibles que toi seul connais. Je t'apporte les inquiétudes que je n'ai jamais formulées, les peurs que mon visage ne trahit pas, les pensées qui luttent pour retrouver la sérénité. Et avant que les obligations du jour ne m'envahissent, je te supplie, Père, accorde-moi ta paix, celle qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Celle qui ne dépend pas des circonstances, qui ne vacille pas face aux tempêtes et qui ne se dissout pas devant la douleur. Seigneur, tu connais les batailles qui se livrent dans ma poitrine. Tu sais combien de fois j'ai souri extérieurement alors que mon cœur gémissait en silence. Tu sais combien de nuits mon oreiller a été arrosé de larmes non avouées, combien de fois j'ai marché parmi les hommes en faisant semblant que tout allait bien, alors que mon esprit était en guerre. C'est pourquoi, ce matin, je ne te demande pas seulement des réponses, des solutions ou des chemins ouverts, je te demande la paix, ta paix, celle qui fait taire les cris de l'âme, celle qui couvre les fissures du cœur comme une huile douce. Tu as dit par ton Fils que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Jean chapitre 14, verset 1. Et plus loin, tu as promis, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean chapitre 14, verset 27. Seigneur, je reçois cette promesse ce matin. Je ne veux pas de la fausse paix du monde, celle qui vient de l'absence de conflit, de l'illusion du contrôle ou de l'anesthésie émotionnelle. Je veux la paix qui naît de ton cœur, celle qui m'enlace au milieu du chaos, celle qui n'a pas besoin d'explication, celle qui ne demande pas la permission à la logique, mais s'impose avec douceur, comme un baume éternel. Déverse sur moi cette paix, Seigneur. Apprends-moi à respirer même au milieu du feu, à marcher sur les eaux de l'anxiété avec les yeux fixés sur toi,
à traverser les vallées sombres sans perdre l'espérance, à attendre avec sérénité quand tout semble tarder, à accepter avec confiance ce que je ne comprends pas encore. Aide-moi à faire taire les bruits de mon esprit, à apaiser les tempêtes de mon cœur, à me reposer dans la certitude que tu es au contrôle. Et en même temps, Père, je te demande quelque chose qui va au-delà du calme. Je te demande la joie. Non pas l'euphorie passagère des bons moments, ni l'enthousiasme superficiel des succès éphémères, mais la joie véritable, celle que seul ton esprit peut produire, celle qui jaillit même quand il n'y a pas de raison apparente, celle qui est fruit de ta présence, de ton amour, de ta fidélité, celle que personne ne peut me voler car elle est enracinée dans l'éternel. Ton serviteur David a déclaré « Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit bien disposé me soutienne ». Psaume 51, verset 12. Et c'est cette joie, Seigneur, que je te demande, la joie du salut. Le souvenir constant que j'ai été atteint par ta grâce, sauvé par ton sang, adopté dans ta famille, racheté par ton amour. Que cette vérité soit la source de mon sourire. Que cette certitude soutienne mon âme durant les jours sombres. Que cette conviction me rende ferme, même quand tout semble s'effondrer autour de moi. Seigneur, je ne veux pas vivre une foi lourde, pleine d'obligations et de culpabilité. Je veux te servir avec joie, je veux t'obéir avec légèreté. Je veux porter ma croix avec gratitude. Je veux trouver de la beauté dans le devoir, de la poésie dans la routine, un but dans le renoncement. Je veux que ma vie soit un chant, même s'il paraît dissonant aux oreilles du monde. Je veux danser sous la pluie des adversités. Je veux chanter même dans la prison, comme Paul et Silas. Je veux sourire, non parce que tout est en ordre, mais parce que je suis sûr que tu es avec moi. Donne-moi un esprit doux, paisible, tendre. Un esprit qui ne répond pas par la colère, qui ne riposte pas avec dureté, qui ne se ferme pas dans l'orgueil. Un esprit qui pardonne avec facilité, qui comprend les limites des autres, qui n'exige pas la perfection, mais déborde de miséricorde. Que je ne devienne pas amer à cause des douleurs vécues, ni cynique à cause des déceptions subies. Que je ne m'endurcisse pas face aux pertes, ni que je me referme par peur de nouvelles blessures. Que ta paix soit la muraille autour de mon cœur. Que ta joie soit le fleuve qui coule en moi. Seigneur, le jour qui commence est rempli d'incertitudes. Je ne sais pas ce que j'aurai à affronter. Je ne sais pas quelles nouvelles viendront. Je ne sais pas qui croisera mon chemin. Mais je sais une chose. Si tu es avec moi, tout sera supportable. C'est pourquoi je te demande, accompagne-moi. Ne permets pas que je fasse un seul pas loin de ta présence. Que la paix me guide dans mes décisions. Que la joie me soutienne dans les combats. Que ton esprit soit mon compagnon constant, mon conseiller silencieux, ma consolation immédiate. Tu as dit que ton joug est doux et ton fardeau léger. Matthieu chapitre 11, verset 30. Apprends-moi à jeter sur toi toutes mes inquiétudes. Première lettre de Pierre chapitre 5, verset 7. Que je fasse davantage confiance et que je contrôle moins, que je prie plus et que je me plaigne moins, que je me souvienne de respirer profondément et de dire « Tout va bien car mon Dieu est ici ». Et quand viendront les moments d'affliction, car ils viendront, que je ne me désespère pas, mais que je me souvienne de Jean chapitre 16, verset 33, « Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde ». Donne-moi ce courage, Seigneur. Donne-moi cette force qui naît de la certitude de la victoire. Cette force qui ne se base pas sur des résultats visibles, mais sur des promesses éternelles. Que je trouve la paix dans ton regard, même quand je ne vois pas d'issue. Que je découvre la joie dans les petits cadeaux du quotidien, le chant d'un oiseau, l'odeur du café, l'étreinte d'un être cher, le silence du matin. Apprends-moi à ne pas mépriser ce qui est simple, à ne pas ignorer ce qui est sacré. Que mon cœur soit sensible à la beauté qui vient de toi. Esprit Saint, viens comme consolation, viens comme un doux parfum, viens comme de l'eau vive, viens comme un vent paisible. Remplace l'anxiété, remplace l'irritation, remplace la précipitation, remplace l'amertume. Que tu habites pleinement en moi,
que tes fruits mûrissent dans mon caractère, que la joie se lise dans mon regard, que la paix soit ressentie dans mon toucher, que la sérénité déborde de mes paroles. Je te prie, Père, scelle mon cœur ce matin. Protège-moi de moi-même, délivre-moi du bruit intérieur, de cette agitation constante qui vole le sommeil, la légèreté, la santé. Apprends-moi à me reposer en toi, à faire confiance même sans comprendre, à attendre même quand tout tarde, que je devienne quelqu'un de profondément pacifié, même quand tout autour de moi est en guerre. Merci Seigneur, car en toi il y a du repos. En toi il y a plénitude. En toi il y a une joie parfaite. Comme il est écrit, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, verset 11. Et enfin je déclare, même si la journée me défie, même si des gens me blessent, même si des projets échouent, même si rien ne se passe comme prévu, je resterai en paix. Car ma paix ne vient pas des hommes, mais de Dieu. Et ma joie ne dépend pas des saisons, mais de l'Esprit qui habite en moi. À toi, mon prince de la paix, mon Dieu de la joie, mon refuge dans la tempête, je rends cette prière, ce jour et ce cœur. Au nom de Jésus-Christ, le Seigneur de mon âme. Amen. Seigneur mon Dieu, au terme de cette prière matinale, après t'avoir loué, invoqué, cherché et avoir été visité par ta consolation et ta paix, je me lève maintenant au nom de Jésus pour déclarer avec toute la conviction de mon être, ma vie a un but, et ce but est de vivre pour ta gloire. Je ne suis pas le fruit du hasard, je ne suis pas le produit de statistiques, je ne suis pas venu dans ce monde simplement pour exister. J'ai été appelé, mis à part, racheté à grand prix, régénéré par ta grâce et envoyé comme témoin vivant de ta vérité. Aujourd'hui, devant toi, je réaffirme, je veux vivre pour toi, Seigneur. Que chaque respiration soit une prière, que chaque pensée soit captive à ta volonté, que chaque parole sortie de mes lèvres ait le parfum de l'éternité, que mes pas révèlent ton royaume, que mes yeux voient comme les tiens, que mes mains servent comme celles du Christ, que ma voix soit un canal d'espérance, que ma présence reflète ta lumière. Père, ne permets pas que je vive pour des objectifs vides, pour la reconnaissance humaine, pour des récompenses éphémères. Je ne veux pas passer ma vie à simplement survivre. Je veux accomplir la mission pour laquelle j'ai été appelé. Proclamer ton évangile, vivre ta vérité, être le sel au milieu de la corruption, être la lumière dans les ténèbres, être un témoin fidèle de ton amour dans un monde qui ne sait plus ce que signifie aimer. Aide-moi à ne jamais oublier que je suis un ambassadeur du ciel sur la terre. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 5, verset 20. Que ma citoyenneté est dans les cieux. Lettre aux Philippiens, chapitre 3, verset 20. Que j'ai été appelé des ténèbres à ta merveilleuse lumière. Première lettre de Pierre, chapitre 2, verset 9. Que je ne suis pas ici pour me conformer, mais pour transformer. Que je n'ai pas été sauvé pour me cacher, mais pour être un phare. Que ma vie est une lettre vivante, lue par tous les hommes. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 3, versets 2 et 3. Seigneur, mets en moi un sentiment renouvelé de mission. Je ne veux pas être conduit par l'ennui, par la peur ou par la vanité. Je veux être animé par l'urgence de ton royaume. Il y a des vies qui crient pour une direction, des cœurs assoiffés de vérité, des âmes piégées dans le mensonge. Que je ne me taise pas, que je ne fuis pas, que je ne m'installe pas dans la routine, que je me lève avec courage, que j'ouvre la bouche avec sagesse, que je tende la main avec compassion, que je vive comme quelqu'un qui est mort à ce monde et vit désormais pour Christ. Père, délivre-moi de la distraction qui paralyse, de la vanité qui détourne mon regard, des excuses qui retardent ton appel, des comparaisons qui rongent la foi, de la lâcheté qui m'empêche d'avancer, du confort qui étouffe la vision, de l'orgueil déguisé en zèle, de la peur vêtue de prudence. Allume en moi le feu de ton dessein, ravive la passion pour les âmes, renouvelle en moi la ferveur pour ta parole, remplis-moi du sens du sacré, que je n'oublie jamais que je suis un collaborateur de ton plan éternel.
que j'ai été créé en Jésus-Christ